An t-seachdain seo, tha mi a' fuireach ann an àite air a bheil an t-ainm Gleann Dà Rubhall, agus gach latha a tha farpais ann, bidh mi a' siubhal airson leth-uair a thìde mus ruig sinn Dùn Omhain. A h-uile duine a' dèanamh vlog mu dheidhinn a' Mhòid agus na co-fharpaisean, ach tha mise a' dèanamh vlog mu dheidhinn dè tha a' tachairt taobh a-muigh a' Mhòid agamsa, agus dè na rudan spòrsail a tha mi a' dèanamh. Dèidh a' Mhòid gach latha, bidh mi a' dèanamh rudeigin inntinneach. An-diugh, 's e baidhsagalachd bainne a th' ann. Gach madainn is oidhche, bidh sinn a' cluich ann an àite air a bheil an t-ainm Cowshed. Bidh sinn a' cluich bòrd tennis, snooker agus gathan. An-diugh tha sinn a' cluich bòrd tennis ann an àite nan geamaichean. Tha am biadh aig mo mhàthair an-còmhnaidh blasta. Thig a-steach dhan chidsin còmhla rium. Faisg air ar taigh, tha tòrr àiteachan math coiseachd ann. Dìreach gus a bhith a' fàgail an sgìre àlainn a tha seo. Abair Mòd math a bh' agam. Tha mi dìreach air faighinn dhachaigh a-nis, às dèidh turas mar 5 uairean a thìde a dh'fhaid, agus tha mi toilichte a bhith aig an taigh a-nis, às dèidh Mòd thormach. Fhuair mi a' chiad àite ann an leughadh às a' Bhìoball, còmhradh agus bogsa. Fhuair mi an treas àite ann an leughadh air a' chiad sealladh agus seinn traidiseanta. Ach a-nis tha mi toilichte a bhith air ais anns an àite brèagha agam fhèin.